ארשת שפתינו יערב לפניך ארשת שפתינו יערב לפניך קל רם ונישא ממש שטילער ארשת שפתינו יערב לפניך ארשת שפתינו יערב לפניך קל רם ונישא מבין ומאזין מביט ומקשיב מבין ומאזין מביט ומקשיב לכל תקיעותינו אוי יתקבל ברחמים ברחמים וברצון תתקבל ברחמים ברחמים וברצון סדר תפילותינו היה ביום ההוא היה ביום ההוא יתקע בשופר גדול יתקע בשופר גדול ובאו האובדים בארץ אשור והנדחים בארץ מצרים והנדחים בארץ מצרים וישתחוו להשם בהר הקודש בהר הקודש בירושלים וישתחוו להשם. וידע וידע כל הפועל כי אתה כי אתה פעלתו ויובין ויובין כל יציר כי אהבתו יצא בברתו וידע וידע כל הפועל כי אתה כי אתה פעלתו אוי ויובין כל יציר כי אתה יצא בברתו ויאמר כל אשר נשומו נשומו ביבא בפוי השם אלוקי ישראל ישראל מבבלך עם מלכיסוי עם מלכיסוי בכל מושלו עם מלכיסוי עם מלכיסוי בכל מושלו וידע וידע כל הפועל כי אתה כי אתה פעלתו ויובין ויובין כל יציר כי אהבתו יצא בברתו וידע וידע כל הפועל. כי אתה כי אתה פעלתו אוי ויבין כל יציר כי אתה יצרתו ויאמר כל אשר נשמו נשמו בימיו השם אלוקי ישראל ישראל מלך אוי מלכותו ומלכותו בכל משלה מלכותו ומלכותו בכל משלה. יעצט קומען מיר שוין נענטער און נענטער צום גרויסן יום הדין, און דער הייליגער באשעפער האט אונז געגעבן גרויס רחמנות אונזער חודש אלול, וואס מרומז די וואכעדיגע סדרה אין פרשת כי תצא, ובכתה את אביה ואת אמה ירח ימים, א חודש זאל מען תשובה טון, וויינען צום אייבערשטן, איבערבעטן דעם אייבערשטן, מען האט נישט קיין השגה די רחמנות פונעם אייבערשטן, מען האט נישט קיין השגה די רחמנות פונעם אייבערשטן, ס'איז נישט שייך א מענטש זאל עס קענען פארשטיין, א מענטש זאל עס קענען דערגרייכן און דערהייבן. א מענטש טוט נאכאמאל עבירה, און א מענטש טוט נאכאמאל פוגם געווען, און נאכאמאל, און נאכאמאל, און נאכאמאל, און מיט דעם אלעם ער קומט צוריק צום אייבערשטער, רבונו של עולם, איך וויל זיין א גוטע איד, רבונו של עולם, איך וויל זיין א ערליכע איד, דער אייבערשטער איז מקבל, דער אייבערשטער איז מקבל, אונז האלט מיר, מ'קען נישט, מ'קען שוין נישט, גענוג איז גענוג. גענוג איז גענוג, דו קענסט נישט דא זיין, אפילו עלטערן וואס האבן רחמנות, קענסט נישט, מ'מוז דיך ארויסטראגן פון שטוב, דו קענסט נישט דא זיין, און אפילו א נאנטע חבר, גענוג איז גענוג, די זאכן וואס פאסט נישט, די זאכן וואס טויג נישט, די. דער אייבערשטער שטייט און נעמט צוריק א מענטש, אז א מענטש זאגט פארן אייבערשטן רבונו של עולם איך טו תשובה, יעצט חודש אלול בפרט, א חודש פון רחמנות, אני לדודי ודודי לי, די ארי הקדוש זאגט דאס קומט ארויס, אלול איז א ווארט וואס קומט ארויס פון אזא הייליגע פסוק פון שיר השירים, אני לדודי ודודי לי, אונז דארף מען דעם אייבערשטן, דער אייבערשטער דארף אידישע קינדער, יעדער איינער לייגט עפעס צו לכבוד חודש אלול, מען נעמט תהלים, מען זאגט אביסל תהלים, דער הייליגער רבי נתן פלעגט זאגן, ס'קומט אלול, אזוי גייט עס ביי חסידישע אידן, מען ברענט אלול, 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 טוט נישט גארנישט, ווייל מען קוקט עס אן אזוי ווי א בארג, וואס איך קען מיך נישט צוזאמנעמען, און וואס גייט אריבער אויף א מענטש, וואס א מענטש גייט אריבער, יעדער איינער מיט זיינע זאכן, מוטשעט זיך, מען מוטשעט זיך, מען מוטשעט זיך א מחיה. מען מוטשעט זיך א מחיה, און ווי זאל איך נאך יעצט גיין צייט פאר אלול, אבער אז א מענטש נעמט דעם הייליגן רעבן, אביסל איז אויך גוט, אביסל איז אויך גוט, יו העוו טו ספיק אין ענגליש אר יו אנדערסטענד ר' בניהו? אנדערסטענד א ליטל ביט? א מענטש טוט אביסל, אביסל, קאפיטל תהלים, א קאפיטל תהלים קען מען זאגן. צוויי קאפיטלעך תהלים, דריי קאפיטלעך תהלים, ווייס איך נישט וויפיל דו זאגסט א גאנץ יאר, אויב מען עפענט נישט א גאנץ יאר דעם תהלים און מען זאגט איין קאפיטל חודש אלול, דאס איז שוין אליינס א מורא'דיגע זאך, אבער אז א מענטש איז צוגעוואוינט צו זאגן יעדן טאג פינף קאפיטלעך תהלים, פיין, צולייגן חודש אלול זעקס קאפיטלעך. אין ישיבה דא די בחורים געוויינען זיך צו אז עטס ווילטס זיין גוטע בחורים, עטס ווילטס זיין מצוינים, די ערשטע שיעור איז צו זאגן תהלים, געווענליך א ישיבה בחור תהלים? זאל אויסוואקסן א תהלים זאגער? דו קענסט דיך פארהערן א מסכתא ביסט א מצוין, פיין. דו קענסט זיך פארהערן א מסכתא בין איך א מצוין יעצט אלס בחור, וואס טו איך אין 5 יאר ארום? און וואס טו איך נאך די חתונה? יעדער איז עפעס זוכה צו קענען בלייבן און לערנען מסכתות? איך גיי ארויס אין די וועלט, איך דארף גיין ברענגען פרנסה, איך דארף גיין ארבעטן, איך דארף זיין א ערליכע איד, איך דארף זיין א ערליכע איד. איינע פון די זאכן וויאזוי מ'קען זיין א ערליכע איד, אז מ'איז פארנומען, טאר נישט גיין ליידיג, טאר נישט גיין ליידיג, פיין. האסט הצלחה זיצן און לערנען, זיץ און לערן, אבער סתם בטל'ן צייט, חס וחלילה, ברוך. אתה אדוני אלהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. מוז ארבעטן, מוז ארבעטן, מען מוז זיין אקופייד, א מענטש טאר נישט גיין ליידיג, ליידיג גיין איז די ערגסטע זאך. די הייליגע חכמים זאגן אין מסכת כתובות, בטלה אז א מענטש גייט ליידיג מביאה ברענגט אים עס צו שרעקעדיגע זאכן, שרעקעדיגע זאכן גייט ביידע עבירות, און די צווייטע שרעקעדיגע זאך וואס עס געשעט די אוטקאם פון עבירות, שעמום, דיפרעשן, אייבערשטער זאל אפהיטן, גייסטישע מחלות וואס די גאנצע וועלט איז היינט אין דעם אזוי. די גאנצע וועלט איז היינט אזוי אזוי פארנומען מיט דעם, יעדער מענטש מוטשעט זיך מיט די גייסט, מיט די מחשבות, מיט די מח, וויאזוי שטעלט מען אוועק א מח, א געזונטע גראדע מח, דאס גייט געקניפט און געבינדן. בטלה, גיין ליידיג דאס איז די ערגסטע זאך, מוהרא"ש האט מיר געזאגט, זעסט בחורים, שוין געענדיגט זיינע שיעורים, זע זאלסט טרעפן א ערליכע ארבעט, זיי זאלן האבן שייכות דא, זאלן ארויפקומען דא, הערן א שיעור. נישט גיין ליידיג, נישט גיין ליידיג, רחמנא לצלן. היינט איז זייער גרינג צו גיין ליידיג, אמאל א מענטש האט נישט געוואלט גיין ליידיג ווייל ער האט גלייך געזען אז ער זיצט און ווי לאנג קענסטו ליגן אין בעט ווערסטו גלייך א א דעפרעסטער מענטש, אבער היינט האסטו א טעלעפאן, כאפסט נישט אז דו גייסט ליידיג, דו כאפסט נישט אז דו ביסט בטלה, דו ביסט א דו ביסט שטאטס ליידיגייער. זעט אויס ווי דו ביסט פארנומען ווייל דו קוקסט, דו קוקסט און דו קוקסט און דו קוקסט און דו קוקסט אהער און דו קוקסט אהין, דו קוקסט נאר כשר'ע זאכן, נאר אהער, נישט קיין חילוק, גיי נישט שרייען וואו דו קוקסט. דאס איז בטלה, מביאה, דאס ברענגט א מענטש רחמנא לצלן צו עבירה, זימה, ובטלה מביאה לידי שעמום, מ'טאר נישט גיין ליידיג. וואס טו איך אלול? וואס טו איך אלול אז איך גיי, איך ארבעט און איך ברענג פרנסה און איך בין פארנומען, מען דארף זיין פארנומען, מען דארף ארבעטן, ברענגען פרנסה, און מען האט צייט גייט מען ארויף צו א טאטע מאמע העלפן, אזא מצוה, אזא מצוה טאטע מאמע, מען כאפט זיך נישט, מען האט חתונה שיין, מען קוקט נישט אויף צייט, אזא מצוה, מען קען ארויף גיין אינמיטן טאג, אז מען וואוינט אינעם זעלבן שטאט צום טאטן מאמע, מען קען ארויף גיין, עלטערן ווען זיי ווערן עלטער. מ'הייבט אן צו ווערן זייער זייער סענסיטיוו, ווי זאגט מען סענסיטיוו אין אידיש? סענסיטיוו, ס'הייבט אן צו באדערן זאכן, ס'הייבט אן צו באדערן זאכן וואס האט קיינמאל נישט געבאדערט, זיי זענען געווען שטארקע מענטשן און זיי האבן געפירט די משפחה, מ'הייבט אן ווערן עלטער, זאכן הייבט אן באדערן, מ'גייט ארויף צו א מאמע, מ'גייט ארויף צו א טאטע, מ'שמועסט, מ'הערט אויס, מ'דארף גארנישט האבן וואס צו זאגן, מ'הערט אויס. די טאטע פארציילט די ווייטאג, די מאמע פארציילט די ווייטאג, מיט די קינד, און מיט די אייניקל, און מיט די שכן, און מיט די ארבעט, און מיט די דאקטער. מען הערט עס אויס, אזא מצוה, אזא מצוה, היינט איז דאך אזוי גרינג מקיים צו זיין די מצוה פון כיבוד אב ואם, סיי דו וואוינסט אין דעם שטאט קענסטו ארויפגיין צום טאטע מאמע, סיי דו וואוינסט נישט אין די שטאט, האסט דאך א קליינעם טעלעפאן, ווייסט נישט וואס צו טון מיטן טעלעפאן. ווייסט נישט וואס צו טון מיטן טעלעפאן. איינער זאגט וואס איז א טעלעפאן דומה צו א פרידזש? נו? מען עפנט עס, מען ווייסט עס ליגט נישט גארנישט, דאך עפנט מען עס. עס איז א פרידזש, מען גייט נאכאמאל קוקן, מען גייט נאכאמאל קוקן, מען גייט נאכאמאל, דאס איז עס, מען גייט נאכאמאל א קוק. וואס? וואס האסטו צו קוקן? ביסט א ביזנעס מאן, דו ווארטסט אויף א דיעל, דו ווארטסט אויף אפראוועל, דו ווארטסט אויף א לויער, אפשר דא, וואס? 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 אז ס'איז געווען דא א רויבעריי און ס'איז געווען דארט א עקסידענט, וואס? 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 וואס האט עס מיט דיר? האסט א טעלעפאן, נוץ עס פאר כיבוד אב. הייב אויף א טעלעפאן, טאטע וואס מאכסטו? מאמע וואס מאכסטו? איינמאל א טאג רופן. ס'איז א מצוה, על כל פנים, אונז שטייען מיר יעצט אין חודש אלול, מ'דארף עפעס טון. עפעס טון, אביסל תהלים זאגן, אביסעלע חומש, אביסעלע חומש, מענטשן ווייסן נישט פון דעם, מענטשן מיינען, אויך א פראבלעם אין ישיבות, ס'איז נישט גוט, ס'איז נישט, ס'איז נישט גוט, ס'איז נישט גוט, ס'איז נישט גערעכט, אויב דו נעמסט, דו ביסט מחנך דעם בחור, ביסטו מחנך אז די מצוה פון מעביר סדרה זיין, דאס איז א זאך וואס מען טוט פרייטאג. פיין, דער אר"י הקדוש זאגט מען זאל טון די מצוה פרייטאג פון מעביר סדרה זיין, ס'איז דא א מצוה א חיוב פון די חכמים א יעדע איד איז מחיוב יעדע וואך איבערגיין די סדרה צוויי מאל מקרא און איין מאל תרגום, ס'נוצט נישט גארנישט, דאס איז א חיוב, א חיוב ווי מקרא מגילה, א חיוב ווי צינדן חנוכה, א חיוב א מצוה, חייב אדם להעביר הפרשה שנים מקרא ואחד תרגום. דאס איז נאך פאר וואסערע סגולות ליגט אין די מצוה, דאס איז פאר. וואסערע הייליגקייטן דאס ברענגט די חומש, א חיוב. איז געסטו דעם חינוך אויף א וועג וואס עס פאסט פארן בחור, דער בחור אין ישיבה, פרייטאג איז אויסגעשטעלט צו א טאג אהער אהין, מען גייט עס מאכן פאר מעביר סדרה זיין, okay, לאמיר זאגן ס'געלונגט, וואס טוט ער נאך, וואס טוט ער שפעטער, גייט ער ארויס פון ישיבה, וואס טוט ער א וואך וואס ער איז נישט אין ישיבה, וואס טוט ער נאך די חתונה, יעדער קען זיך עפעס אוועקזעצן פרייטאג אין בית מדרש מעביר סדרה זיין דעם גאנצן פרשה? ווילסטו נישט אויסלערנען די וועג וואס שטייט אין שלחן ערוך? סימן אורח חיים סימן רפ"ה סעיף ג'. מיום ראשון ואילך, פון זונטאג, נקרא עם הציבור. די לשון וואס די חכמים זאגן חייב אדם לעבור הסדרה שנים מקרא עם הציבור, הייב עס אן פון זונטאג. און די משנה ברורה ברענגט אראפ פונעם גאון וכן נהג הגר"א, די הייליגע גאון, דו ווייסט ווי גרויס די גאון איז געווען? די גאון האט נישט אויפגעהערט צו לערנען, נאר געלערנט, וואלט געקענט מאכן צייט פרייטאג, זונטאג ביז שני, מאנטאג ביז שלישי, דינסטאג ביז רביעי, דו קענסט עס טון, דו קענסט עס טון. יעצט אלול איז א גוטע צייט אנצוהייבן פרשת כי תצא, יעצט האלט מען שוין דאנערשטאג, שוין שוין ליל שישי. שוין, איך אנהייבן, איך הייב אן פון זונטאג הייב איך אן פרשת כי תבוא, עס ענדיגט זיך יעצט די יאר, קומענדיגע וואך נחום האבן מתקן געווען אז די תוכחה קומט אלץ אויס סוף יאר, האסטו די קומענדיגע וואך די תוכחה, תכלה שנה וקללותיה ליינט מען צום סוף יאר, תחל שנה וברכותיה זאל זיך אנהייבן א שיינע נייע זיסע יאר פאר גאנץ כלל ישראל, פאר יעדן איינעם, מענטשן זאלן נישט האבן קיין צרות, און זאל שוין זיין אויך די גאולה כלליות, יעדער זאל שוין זוכה זיין צוריק צו גיין קיין ארץ ישראל מיט משיח צדקינו, אבער הייב אן פון זונטאג, זונטאג נעם א חומש אפאר מינוט, דאס קען איך טון, דאס קען איך טון, משניות, משניות, נעם א משניות לייג עס אריין אין טאש, משניות האט דאך אזא אזא געטליכקייט אין זיך, ס'איז פשוט משנה די אותיות, די זעלבע אותיות, משנה, קוקסט עס אן די פינטלעך איז משנה, משנה הבריות, דאס טוישט א מענטש'ס מח, מענטשן מוטשענען זיך היינט מיט גייסטליכע פראבלעמען, בעיני ראיתי ובאזני שמעתי. און נישט נאר א מעשה פון אמאל, איך גיי עס אריבער טאג טעגליך מיט בחורים מיט יונגעלייט וואס זענען נישט stable, נישט סטאביל, און מען דארף נעמען דאס דארף מען נעמען און מען דארף נעמען דאס, זיי האבן גענומען די משניות, גענומען די משניות, דאס גיי איך יעדן טאג זאגן פרקים משניות. אראפגעגאנגען פון אלע פראבלעמען. אראפגעגאנגען פון אלע פראבלעמען. אראפגעגאנגען פון אלע פראבלעמען. מען דארף עס אויספרובירן. דאס איז דאך א זאך וואס קאסט נישט קיין געלט. נאר אזוי איז עס, ס'איז גרינגער צו צאלן געלט ווי איידער צו האבן אמונת חכמים. גלייבן אין א צדיק. די שווערסטע זאך. אמונה איז די שווערסטע זאך. ער וועט זיך גיין שלעפן פון איינער זאל אים העלפן, ער וועט יעצט רעדן צו אים, נאכדעם וועט ער רעדן צו אים, מענטש גייט רעדן צו איינעם, פיין, איז דער מענטש אן ערליכע איד וואס הערט דיך אויס און ער גייט דיך כאטשיג זאגן זאכן וואס שטייט אין די תורה פון צדיקים, פיין. סתם א מענטש הערט אויס מענטשן, דער הייליגער רבי זאגט ס'איז דא פירערס, יש מנהיגים שנקראים בשם רבי. זאלסט אריינקוקן די לשון פון רבי. די ערשטע חלק ליקוטי מוהר"ן, סימן ס"א. יש מנהיגים, אות ב', שנקראים בשם רבי. דאס מיינט נישט אז מ'רעדט נישט יעצט דא פון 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 מנהיגי ישראל, עס קען אויך זיין, אבער מ'רעדט נישט אבער מ'רעדט פון רעבעס, די רעבעס קענען, מ'רעדט פון א א leader, א א guide, איינער וואס איך גיי צו אים און ער גייט מיך פירן, ער גייט זיין מיין, ער גייט מיך טיטשן, ער גייט מיך אויסלערנען. לא די שאינם יכולים אפילו להנהיג את עצמם, מ'קען זיך אליינס נישט העלפן, ווי קען ער, מכל שכן שאינם יכולים להנהיג את אחרים, ווי קען ער העלפן א צווייטן? און והן נוטלים גדולה לעצמם להנהיג את העולם, זיי זאגן איך קען דיר העלפן, איך קען דיר העלפן. לא די קענסט דיך אליינס נישט העלפן, דו האסט א צרה, ווי קענסטו יענעם העלפן? זאגט דער רבי מען דארף זייער אכטונג געבן נישט נישט זיי צו סופארטן, שלא צריך להראות שלא להסמיך אותם, שלא ליתן להם תוקף ועוז, נישט מיטגיין מיט זיי. ווייל זיי אליינס זענען דאך נישט שולדיג, זיי האבן א מורא'דיגע יצר הרע. די יצר הרע פון זיין א פירער, פון פון דאס איז א שרעקליכע יצר הרע. אז מענטשן, אז קיינער וועט אים נישט נאכלויפן, וועט ער דיך נישט האבן, קיינער וועט אים נישט follow ען, קיינער וועט אים נישט זאגן, wow, דו רעדסט גוט, דו זאגסט גוט, וואס רעדסטו גוט, זאגסט גוט פייער און וואסער, קענסט דיך אליינס נישט העלפן, ווי קענסטו העלפן א צווייטן? ווי קענסטו העלפן א צווייטן? אבער ס'איז גרינגער צו גיין און צאלן געלט ווי איידער צו נעמען א אמונת חכמים, ס'איז דא א רבי, די ברסלב'ער רבי, די הייליגע רבי וואס ער זאגט אז א מענטש וועט יעדן טאג נעמען דעם הייליגן משניות, יעדן טאג, וויפיל וויפיל קענסטו? קענסט באווייזן א פרק? קענסט באווייזן א פרק? אן פארשטיין, מ'דארף נישט קיין חברותא, מ'דארף נישט פארשטיין, מ'קען עס פארגעסן, איך לערן, איך פארגעס, ענדערש נישט לערנען, ענדערש נעם א משניות, זאג א פרק משניות, זאג א פרק משניות, דא נעמען די קליינע משניות, קליינע משניות, וואס איז עס? קלענער פון א טעלעפאן, לייג עס אריין אין טאש, האסט מורא עס צו קנייטשן, עס מעג זיך צוקנייטשן, עס איז גארנישט געמאכט געווארן זיך צו קנייטשן, לייג עס אריין אין טאש, האסט אפאר מינוט, איין מינוט, א משנה, שוין דארף שוין גיין ווייטער, מאך א קנייטש, נו, וואס דארף מען יעצט גיין טוען ווייטער, יעצט גייט מען דא, יעצט גייט מען דארט, האסט א קליינע משניות'ל אין טאש, און ס'טוישט אים די לעבן, טוישט אים די לעבן. רוק דיך אראפ איין בענקל. שיעור, רוק דיך אויך אראפ איין בענקל. ס'שטייט פון שלמה המלך אין משלי אז ס'גוט צו נעמען אלץ א פלאץ ווי מ'וועט מיך נישט אויפשטעלן פון דארט. ווייסטו פון דעם? משלי, שלמה המלך, חכמת שלמה. טוב, ס'איז בעסער צו זיצן פון אונטן ווי איידער צו זיצן, ווען איך גיי צו א שמחה מ'וויל מיך, ס'איז דאך ליידיג, איך גיי פונקטליך, פרוביר צו זיין פונקטליך, זעצט מען מיך אלץ ארויף דא, זאג איך, איך זיצן דארט? ניין ניין ראש ישיבה זעץ זיך אוועק דא. זיץ דארט. שפעטער זע אנדערע קומען אן און איך פריי זיך אז זיי באקומען די אויבן אן. אבער באלד קומט דאך די גרעסערע רעבעס און מען push ט אראפ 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 אראפ, ער בלייבט אן א פלאץ. זאגן זיי מיר אלץ ביסט גערעכט געווען פון אנפאנג, יואל ביסט גערעכט געווען. דער הייליגער רבי שמעון זאגט אין תיקונים, אין תיקוני זוהר, די ראשי תיבות פון משניות זרעים מועד נשים נזיקין קדשים טהרות, זמן נקוד. סודות התורה. האב איך געהערט פון רבי יצחק זאל זיין געזונט, זמן נקוד, א מענטש האט די משניות אין די האנט, ער כאפט ער כאפט אן די צייט, מענטש כ'האב נישט קיין צייט, כ'האב נישט קיין צייט, דו האסט די זרעים מועד נשים נזיקין, דו האלטסט די צייט אין די הענט, מענטש כאפט נישט א גאנצע טאג ווי דא האט ער אביסל צייט, יעצט דארף ער babysit ן אינדערהיים, ער האט צוגעוואוינט צו גיין לערנען אינדרויסן. יעצט דארף ער babysit ן. האט די סדר דרך הלימוד, זאג פאר די ווייב אדרבה ואדרבה, דו ווילסט אביסל ארויסגיין? ווילסט גיין צו א שוועסטער? ווילסט גיין צו א צו א צו א מאמע? ס'איז א וויכטיגע זאך אויך צו וויסן אז בדרך כלל, על כל פנים, נישט ביי יעדעם, נישט ביי יעדעם איז אייניג, אבער בדרך כלל, ווייסט ווי באקוועם אלץ א איידעם איז ביי א שווער. דו פלעגסט זיין באקוועם צו זיצן ביי דיין שווער? שוין, okay, ס'איז נישט פאר, ס'איז נישט ביי יעדעם, אבער ס'איז דא. ס'איז דא זייער אסאך מאל מ'האט א קינד, מ'דארף גיין קימפעטארן. ס'דא מענער וואס נעמען עס אן פאר א שווערע גלות. זיצן ביי מיין שווער, און ער וועט מיר פונקט, ער וועט מיר מיטהאלטן ווען איך בין דארשטעריג, ווען איך בין הונגעריג, און ווען איך וויל עסן א נאש, און ווען איך וויל זיצן אויפן couch. אזוי איז מיט א שווער, מ'פרובירט אביסל צו לעבן פארמאל אזוי. נישט אינגאנצן, אזוי איז ביי טאטע אינדערהיים איז מער היימיש, איז היימיש, מען עפנט די fridge, ארויף אראפ, מען גייט, א שווער איז מער אזוי איינגעצויגן, אבער דאס מיינט דאך נאכנישט צו זאגן אז דו קענסט אז דו קענסט maneuver ן דיין ווייב אז זי זאל אויך נישט דארט זיין, פארקערט מען דארף מוטיגן א טאכטער זאל גיין צו א מאמע, אדער גיין אמאל צו א שוועסטער, מען רעדט דאך ווען אלעס איז אויף די געזונטע אופן. וואס זאל איך יעצט טון? כ'האב א קליינע משניות. ס'איז משנה די מענטש. איך האב געזען במשך די 17 18 יאר דא אין ישיבה און פארדעם אויך, מענטשן וואס האבן געהאט, הו, צוקאכטע מענטשן, צושפילטע מענטשן, הו, מיט נערוון, און זיי האבן גענומען דעם דרך הלימוד בתמימות ופשיטות, ס'האט זיי פשוט אויסגעהיילט. פשוט אויסגיין. כ'רעד שוין נישט פון פון זעלבסטזיכערקייט, א מענטש זאל באקומען א א מענטש האט מורא פון די אייגענע שאטן, האט מורא צו גיין צווישן מענטשן, האט מורא אריינצוקומען אין בית מדרש ווען מענטשן זענען דארט, האט מורא אריינצוגיין צו א שמחה, מ'וועט יא קוקן אויף מיר, מ'וועט נישט קוקן אויף מיר, מ'וועט מיך פרעגן. קיינער קוקט נישט אויף דיר! קענסט עס מיר נישט זאגן, ווייל די מחשבה טאר מען נישט ענטפערן. אויב א מענטש זאגט מען קוקט אויף אים, קענסטו אים נישט זאגן קיינער קוקט נישט אויף מיר, מען קוקט יא אויף אים, מען קוקט נישט אויף אים, מען קוקט יא אויף אים. דער רבי גיבט א משל אז די מחשבות, די מחשבות איז אזוי ווי א מענטש לויפט אוועק פון איינעם, לויפסט אוועק, איינער לויפט דיך נאך, יא? וואס איז די ריכטיגע וועג פטור צו ווערן פון יענעם? אוועק אוועק גיין. אבער דו געסט דיך א דריי אויס קוקן אויב יענער וואקט דיך נאך נאך, קומט דיך יענער, קומט דיך יענער ווייטער נאך. דו מאכסט אפ א גוטן טאג, געענדיגט מיט דעם, געסט דיך א דריי אויס קוקן אויף יענעם, זאגט דער רבי די מחשבות, ווייסט וואס ס'הייסט היינט אין די, היינט האט יעדע זאך א עי בי סי, א מענטש מיט א מחשבה, יא, ניין, יא, ניין, ענטפערן העלפט נישט, ענטפערן פאר דעם העלפט נישט, דא א מחלה, א שרעקליכע מחלה, או סי די, אייבערשטער זאל אפהיטן, מ'פאלט אריין אין דעם, א שרעקליכע מחלה, א מענטש ער קען נישט לויז ווערן פון א מחשבה, ער איז געבליבן שטעקן מיט א זאך, און נאכאמאל און נאכאמאל, ס'איז, מען קען פון דעם ליידן ביים דאווענען, מען קען פון דעם ליידן ביים קרישמע ליינען, און מען קען פון דעם ליידן אין לעבן, ביינאכט, א מענטש האט יא אויסגעלאשן די לעקטער, האט נישט אויסגעלאשן די לעקטער, יא אויסגעלאשן די לעקטער, נישט אויסגעלאשן די לעקטער. האסט נישט אויסגעלאשן, האסט יא אויסגעלאשן, הו קעירס, דאס איז די רפואה. כ'האב יא צוגעשפארט, כ'האב נישט צוגעשפארט, האסט יא צוגעשפארט, האסט נישט צוגעשפארט! וועם אינטערעסירט דיך? וואס זאל מען האבן פון דיר? כ'מיין וואס? מ'וועט דיך קומען גנב'ענען? די זעלבע חיים טוב ווי דו האסט דא, וועסטו זיין דארט. וואס האסטו מורא? מ'קען דאס נישט ענטפערן, מ'קען דאס נישט, ס'האט יא געשען? נישט געשען. יא געזאגט? נישט געזאגט. יא גיין? נישט גיין. יא אריינגיין אין שול? נישט אריינגיין אין שול. באלד גייט מען מיך אויסרופן פאר עליה. זאל איך גיין ארויס? גיי אריין? גיי ארויס? קיינער אינטערסירט דיך נישט. דו ווייסט מיט קיינער אינטערסירט דיך נישט. איך וועל נאר צוגיין צום עמוד, אפשר וועט מען קוקן. קיינער הערט נישט אויס קיין בעל תפילה. קיינער הערט נישט אויס קיין בעל תפילה. הלוואי זאל זיין תשעה עונים. מענטשן זיצן, אזעלכע זאכן וואס גייט אריבער אויף מענטשן היינט, מ'איז אזוי צובראכן אז מ'זיצט אזוי אין בית מדרש אביסל און מ'ווערט פארטראכט אין די אייגענע מחשבות, מ'וועט יא קוקן אויף מיר, מ'וועט נישט קוקן אויף מיר. אז דו וועסט אנהייבן זאגן משניות, וועסט נעמען די עצה פון רבי'ן, די אמונת חכמים, וועט זיך אויסהיילן. יעצט גמרא, כאטשיג לכל הפחות לערן דעם דף גמרא. לכל הפחות. און ס'נעמט נישט לאנג. ס'נעמט נישט לאנג, בפרט ווען מ'לערנט אויפן דרך הלימוד פון רבי'ן. דער רבי האט אונז געגעבן א וועג פון לערנען. מ'דארף נישט פארשטיין. צום סוף פארשטייט מען. טראסט עס. נעם א שטיק צייט. ווייסטו וואס, איינער האט יא חברותא ער לערנט, בלייב מיט דיין חברותא. אינגעלייט זאגן מיר זיי קומען קוקן די כולל אין שטעטל. מ'מיינט אז מ'זאגט דארט. א געהעריגע כולל, מען זיצט און מען לערנט, ממש תרבות יוסף, מען זיצט אזוי אויף הלכות שבת, מען לערנט, פיין, כ'האב נישט געהייסן אפלאזן דאס, דאס איז דאס איז די איבעריגע צייטן, יעצט נעם א משניות, הייב אן זאגן משניות, זאגן משניות, זאגן גמרא, זאגן זוהר, יעצט גמרא, לכל הפחות א דף גמרא, לכל הפחות א דף גמרא. וויפיל מאל שטייט אין אשר בנחל, מוהרא"ש שרייבט אונז. אז מען לערנט די גמרא, אז מען בלעטערט די גמרא, צום סוף די תורה וועט דיך, המאור שבו, די ליכטיגקייט וואס ליגט אין די תורה, יחזירנו למוטב, וועט דיך צוריק ברענגען צו גוטנס, וועט דיך צוריק ברענגען צו גוטס. יעצט אז מען נעמט די עצה פון הייליגן רבי'ן פון זיך אביסל מתבודד זיין, יעדן צופרי אביסל, נישט דווקא צופרי, אבער צופרי איז מער chances אז מען קען עס טון, ווייל די קאפ איז נאך אביסל רואיג, רבונו של עולם, איך וויל זיין פרייליך, רבונו של עולם, איך וויל דיך שפירן, רבונו של עולם, איך בין געדרוקט אין געלט, רבונו של עולם, איך דארף א נס, רבונו של עולם, די שלום בית, רבונו של עולם, מיט די קינדער, רבונו של עולם, רבונו של עולם, איך בין איבערגעשטרענגט, אסאך מאל די ווייב איז איבערגעשטרענגט, א מענטש, מען שפירט ממש זיין ווייב גייט נאך אביסל יצא מדעתה. ס'גייט עפעס, עפעס גייט געשען, וואס קען מען טון, וואס קען מען טון, מאך תפילה, מאך תפילה, רבונו של עולם, אתה חונן לאדם דעת, ווער געבט די מח, מלמד לאנוש בינה, ווער געבט מוחין, חנני מאתך חכמה בינה ודעת, מאכט א סטאנציע, מאכט א סטאנציע ביי די ברכה, רבונו של עולם געב מיך, געב מיך שטארקע נערוון, געב פאר מיין ווייב שטארקע נערוון, זאל מיר האבן כח פאר די קינדער. זאל מיר האבן כח דורכצוגיין, wow די מענטשן קאלן מיך אין די ביזנעס, מענטשן אינדרויסן מיינען אז די ביזנעס גייט גוט און ס'איז אזוי געפערליך און מען קאלט און מען נעמט זיך אויף עצם שוין און די באנק איז דא, און וואו וועסטו גיין? וואס וועסטו טון? ווער וועט דיך העלפן? וועסט גיין צו מענטשן? אויב רעדט ער נאך מיט דיר איז די לעצטע chance ער רעדט מיט דיר, ער רעדט נאך מיט דיר ווייל ער טראכט נאך אז דו האסט געלט. ווייסט מענטשן זענען, ווייסט מענטשן זענען, מ'דארף עס נאכאמאל חזר'ן, וויפיל מ'וועט עס חזר'ן, א מענטש האט נישט קיין חברים. ווער ס'פילט אאוטש, ווער ס'פילט אוי, נאכאמאל, א מענטש האט נישט קיין חברים. וואס הייסט? א מענטש האט נישט קיין חברים. אין די גמרא ווערן אנגערופן ערליכע אידן מיט די לשון חברים. זאגט די הייליגע רמב ם, פירוש משניות לרמב ם, פארוואס הייסן די תלמידי חכמים חבר? ווייל דאס איז א חבר. דאס איז א חבר. מ'איז זיך מחזק אין תורה, מ'איז זיך מחזק אין יראת שמים, בפרט אנשי שלומינו, כ'האב א גוטע חבר געטראפן און יעדן טאג איך רוף דיך אונז רעד מיר עפעס א שיחה עפעס א דיבור פון רעבן, דאס איז שוין דאס הייסט א חבר. סתם חברים גיין און קומען ווילאנג דו ביסט גוט פאר זיי, ווילאנג דו ביסט גוט פאר זיי. ס'איז זייער painful צו הערן און ס'איז זייער ווייטאגליך, אבער אויב מ'ווייסט עס נישט און מ'ווערט עס געוואר שפעטער ווען מ'. פלוצלינג כאפט א פאטש אין פנים, מיין בעסטער חבר האט מיך ארויסגענארט מיין געלט, מיין בעסטער חבר האט מיך האט מיך צוגרונד געלייגט מיין פרנסה, מיין בעסטער חבר האט מיך. דעמאלטס איז זייער זייער שרעקעדיג. מענטש ווייסט עס פארדעם. וואס איז חברים? וואס איז חברים? וואס איז חברים? מענטש האט נישט, א מענטש איז א מענטש איז אליינס, א מענטש האט דעם אייבערשטן. א מענטש גייט אין א זייט צו רבונו של עולם איך בין אזוי געדריקט, רבונו של עולם איך בין אזוי געדריקט. רבונו של עולם איך בין אזוי געדריקט, רבונו של עולם איך קען נישט מער, אזוי הייבט אויף די אויגן אינמיטן טאג צום אייבערשטן, הייבט אויף די אויגן, דאס איז, יעצט ביסטו גוט, יעצט ביסטו גוט, דער אייבערשטער וועט דיר העלפן, אבער איך האב עס שוין געטון, עס טון נאכאמאל, איך עס טון נאכאמאל, דער הייליגער רבי האט אונז געגעבן מתנות, התבודדות און תפילה. שמועסן מיטן אייבערשטן אזוי ווי מען שמועסט מיט א גוטע חבר, אזוי ווי מען שמועסט מיט א גוטע חבר, און ס'איז נישט באמת אזוי ווי מען שמועסט מיט א גוטע חבר, ווייל כ'ווייס נישט קען זיין מיט א גוטע חבר האט דער רבי געהאלטן קען מען אלעס דערציילן, ס'דא זאכן וואס מען קען נישט פארציילן פאר א גוטע חבר אויך נישט, לכאורה כי ידבר איש אל רעהו, אבער מער ווי דעם, איך קען פארציילן פאר א גוטע חבר מיינע מיינע funny זאכן וואס איך טראכט? נע, ער וועט דאך אנהייבן לאכן פון מיר. איך קען אנהייבן צו פארציילן מיינע זאכן וואס איך ווער פארווייטאגט, ער וועט דאך זאגן איך בין א baby. דיין ווייב האט דיך אזוי געזאגט, עס באדערט דיך? כ'מיין ביסט א, כ'מיין ביסט מער פון דעם. שוין, איך זאל אים גיין, זאלסטו מיך שוין נישט באדערן אויך נישט, so איך גיי מיך שוין יעצט, כ'האב שוין צוויי פראבלעמען, איינס אז ס'באדערט מיך די וועג וויאזוי מיין ווייב רעדט צו מיך, וואס בעצם איז עס זייער געזונט, ס'מעג דיך באדערן. צווייטנס, מיין חבר האט מיר געזאגט, ביסט משוגע? so איך האב א פראבלעם, איך דארף שוין גיין פאר help ווייל ס'באדערט מיך. so וואס איך טו? איך קען נישט פארציילן, איך קען עס פארציילן פאר א חבר? און ווער רעדט נאך אז איינער איז דורכגעגאנגען שוועריקייטן אין לעבן, האט אים אריינגעשלעפט אין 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 געהאט שווערע יוגנט און מ'האט אים, ער האט נישט געוואוסט, ער האט נישט געוואוסט אז ס'איז דא אזא זאך פון אויסנוצן א מענטש, גארנישט, בקיצור מ'האט אים, ס'דא די נארישע, די נארישע שיטה היינט ביי חסידישע מוסדות, מ'רעדט נישט צו קינדער, מ'רעדט נישט צו בחורים פון קדושת הברית, קדושת היסוד, פשוט, simple, זאלסט וויסן, ס'איז דא א זאך, דאס טאר מען נישט טון, דער אייבערשטער לאזט נישט, און כל שכן וקל וחומר, אויב א צווייטער קומט צו דיר, זאל עס זיין א משפחה מיטגליד, זאל ער זיין א שותף פון דיין טאטע, זאל ער זיין א נאנטער שכן, זאל ער זיין א babysitter, נישט קיין חילוק וואס ס'איז, דיין גוף דאס איז פריוואט, מ'דארף זייער אכטונג געבן. איך גיי עס גיין פארציילן, וועם זאל איך עס גיין פארציילן? ער זאל מיר זאגן ער איז דאך א משוגע, באלד באלד בין איך אים ער איז דאך א משוגע, ער האט דאך מיט די נערוון. איז א מענטש, דער רבי האט אונז געגעבן מתנה, מ'קען שמועסן מיטן אייבערשטן, מ'קען שמועסן מיטן אייבערשטן, הייליגער באשעפער העלף מיר, הייליגער באשעפער איך האב אין מיך, איך האב אין מיך ווייטאג, רבונו של עולם איך האב מיך ווייטאג, איך האב מיך, כ'בין אנגעגעסן, אזא מתנה, אזא מתנה, ס'שטארקט אזוי שטארק די אמונה, ס'שטארקט די נערוון, ס'שטארקט די מח מחשבה, מ'ווערט אזא געזונטער מענטש, נישט אין איין מינוט, ס'איז נישט אין איין מינוט, ס'איז נישט אין איין מינוט, די מענטשן קומען צו מיר, איך פרוביר עס, ס'גייט נישט. זיך אזוי ווי א diet, diet האסטו נאכנישט אויפגעגעבן זיך, שוין א זאך, יעצט איז ארויסגעקומען מיט א נייע מעדעצין, מ'קען עס זיך שטעכן, אדער מענטשן האבן מורא, יעצט גייט מען עס געבן דורך געהעריגע פילן. ארויף אראפ ארויף אראפ ארויף אראפ יעדן טאג יעדן טאג פון פריש ארויף אראפ אה! ער האט עס געמאכט. די רעדן צום אייבערשטן איז נישט איך גיי יעצט אין א זייט און איך זאג הייליגער באשעפער איך בין אזוי געטשאוקט און געדריקט און העלף מיך, וועסט האבן א נס יעצט, אבער זיך טוישן א מח דאס דארף מען טון טאג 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 טאג, וועגן דעם גרייטן זיך יעצט אנשי שלומינו מיטן אייבערשטנ'ס הילף מאכט מען שוין די הכנות צו פארן צום הייליגן רעבן, ווייל דער הייליגער רבי האט געזאגט אלע דארפן קומען צו מיר אויף ראש השנה. פארוואס ווייסט מען נישט, אזוי האט דער רבי געזאגט, אלע זאלן קומען צו מיר אויף ראש השנה, און דער גרויסער תלמיד רבי נתן וואס ער האט אונז איבערגעגעבן דעם גאנצן רעבן, ער שרייבט אז איך האב פארשטאנען פון רעבן אז דאס גייט אויכעט ארויף נאכן הסתלקות, הייבט זיך אן א גאנצע געטועכץ, ני דער רבי אליין זאגט עס נישט, איז ווילסט איך זאל דיר פארענטפערן אדער ס'גוט, ווייל די obsession די מחשבות. און אויב כ'זאל זאגן אז די גאנצע רבי ווייסט מען דאך נאר פון ר' נתן, די גאנצע רבי ווייסט, ווען נישט ר' נתן, די רבי האט געזאגט מ'דארף דאנקען ר' נתן, ווען נישט דעם יונגערמאן וואלט נישט געבליבן פון מיר א שמות בלעטל, דארף מען דאנקען. די הייליגע רבי האט געזאגט אז קיינער האט אין מיר קיין השגה נישט, נאר ר' נתן, און אויך ר' נפתלי אביסל. קיינער האט אין מיר נישט קיין השגה נאר ר' נתן, ער האט פארשטאנען דעם הייליגן רבינ'ס ווילן, דער רבי האט געהאט גרויסע תלמידים. זיי האבן נישט פארשטאנען דעם רבי'ן וואס דער רבי וויל. זענען געזיצן ביים רבי'ן און זיי האבן זיך געקאכט אין הייליגן רבינ'ס תורות, דעם לימוד פון קענען אנגרייטן די גאנצע דור ביז ביז משיח, צוריק ברענגען אידישע קינדער, מחזק זיין אידישע קינדער, ווייזן די רחמנות, די רחמנות, די אייבערשטער האט רחמנות אויף דיר, די אייבערשטער האט רחמנות אויף דיר, אפילו דו ביסט נאכאמאל אראפגעפאלן, און אפילו דו ביסט נאכאמאל אראפגעפאלן, א מענטש ער פאלט נעבעך אין קדושה. מענטש פאלט אין קדושה איז זייער זייער ביטער, א מענטש, דעם בעט איך כאטשיג די אינגעלייט אז כאטשיג אז מען הייבט אן א פרישע דור, די קינדער, מען זאל רעדן צו די קינדער, מען זאל נישט מורא האבן רעדן צו די קינדער און אכטונג געבן אויף די קינדער, די וואכעדיגע סדרה, נאכנישט אנגעקומען, ס'איז נאכנישט אנגעקומען רעדן פון די סדרה אבער כי תבנה בית חדש אז דו בויסט א הויז, אינגערמאן האסט חתונה געהאט, ועשית מעקה לגגך, דו דארפסט מאכן א מעקה אין א הויז, דו דארפסט זען אז קיינער זאל נישט אראפפאלן דא, ולא תשים דמים בביתך כי יפול הנופל ממנו, א מצוות עשה דאורייתא, א מענטש בויט זיך א הויז, דארף ער מאכן א gate, און א gate איז נישט דווקא, די gate איז די משל, אז מען גייט ארויף אויפן דאך מוז זיין א gate, און אויב ס'איז פענסטערס דארפן זיין gates אויף די פענסטערס, און אויב ס'איז א צובראכענע step, א צובראכענע step, מען קען טריפן, דאס איז די פסוק, דו מוזט אכטונג געבן אז קיינער זאל דא נישט אראפפאלן און קיינער זאל נישט שטארבן, צוליב דיר, און אויב איז עס אייז אינדרויסן פון דיין הויז, ביסטו מחיוב צו לייגן זאלץ און דאס אויפשניידן, כי יפול הנופל ממנו, און דו וועסט גורם זיין חס וחלילה, און די זעלבע זאך איז מיט קינדער, מען דארף רעדן צו קינדער, כ'ווייס נישט פארוואס אזא אזא שווערע זאך פאר, מען דארף רעדן פון דעם נאכאמאל און נאכאמאל, מען דארף רעדן צו קינדער, יעדע עידזש לויט זייער שכל, לויט זייער פארשטאנד. קליינע קינדערלעך זאגט מען מ'לייגט נישט די הענט דא, מ'ווערט שוין אביסל עלטער זאגט מען עס זייער אכטונג געבן, נישט נישט סתם דערשרעקן, נישט סתם דערשרעקן, סתם דערשרעקן און פאטשן און פראסקענען דאס, דערשרעקן פאטשן פראסקען א doggy גייט קומען דאס איז דאך דאס איז נישט חינוך, דאס איז דאס פון דעם ליידט מען, דאס דאס בויט דאך אויף אלע גייסטישע פראבלעמען, נעמען א קינד און דערשרעקן. אז א קינד פאלגט נישט, א קינד איז צעווילדעוועט און מען מוז אים עפעס טוען, עפעס זאל כאפן א, מען קען אים נישט אריינלייגן אין א פארמאכטע טונקעלע room, קענסט אים קענסט אים לייגן אין די שטוב אבער צינדן די לעקטער, קענסט אים לייגן אין א שטוב און זאגן קוק, וועסט דיך בארואיגן קענסטו ארויסקומען, יא, שטיין דא אינדרויסן אין די hall, וועסט דיך בארואיגן וועסט ארויסקומען, און מען גייט ארויס יעדע דריי מינוט, נו, נישט אריינקומען נישט איבערבעטן מאמע, מען דארף מחנך זיין קינדער אבער דערשרעקן, פאטשן, פראסקענען דאס איז נישט, גארנישט מיט חינוך, דאס איז די פארקערטע פון חינוך, דאס איז, זיי ווערן דערשראקן, די רגע וואס די פעטש איז נישט דא, צעווילדעוועט, ס'איז נישט דא, מען האט זיי נישט אויסגעלערנט די וועג פון לעבן. אז מען רעדט צו קינדער ווערן אביסל עלטער זאגט מען זיי, און אויב איינער טאטשט דיך, אויב איינער קיצלט דיך, זאלסט פארציילן פאר טאטי ווייל דאס קען זיין זייער א dangerous זאך, מען זאגט זיי, זיי ווערן נאך, מען דארף זיי נאכגיין, מען דארף מאכן א מעקה, ועשית מעקה לגגך, איז בין איך אריינגעפארן דא, אבער א מענטש נישט געהאט קיין גוטע יוגנט, און איז רחמנא לצלן אריינגעפאלן אין די. אין די פלאמפ, אין דעם זאך פון פון רחמנא לצלן פון הוצאה זרע לבטלה, און נאכדעם ווער רעדט א מענטש גייט שוין צו שדים און שדות, ער זוכט קשרים און. זייער ביטער, זייער ביטער, דא דארף מען גיין קומען צום הייליגן רעבן אויף ראש השנה אויף אומאן, און דער רבי זאגט אז איך וועל דיך ארויסנעמען פון די אלע, פון די גאנצע פרשה, איך וועל דיך ארויסנעמען פון דעם, דער רבי האט אונז געגעבן א תיקון הכללי, דער רבי האט אונז געגעבן א מקווה, מען גייט אין מקווה, און מען זאגט תיקון הכללי, און אז מען איז זוכה. מיט אסאך תפילות און מיט אסאך בענקעניש זענען מיר געקומען צום אומאן צום הייליגן רבינ'ס ציון, דער רבי האט מבטיח געווען מיט עדים אפילו אם עצמו וגברו עוונותיו ופשעיו, מיך לייגן אין די לענג און די ברייט ארויסנעמען פון שאול תחתית, ביי די פיאות זאל איך אים ארויסנעמען פון שאול תחתית, נו, בתמימות ופשיטות זאל מיר עס טון, איז א מענטש נעמט די זאך פון התבודדות און זאגט רבונו של עולם, ס'איז מיר אזוי שווער. כ'האלט אין איין אראפפאלן אין דעם, כ'האלט אין איין אראפפאלן אין דעם, נאכאמאל אראפפאלן אין דעם, און נאכאמאל אראפפאלן אין דעם, רבונו של עולם, איך, וויאזוי קען איך שוין זוכה זיין ארויסצוקריכן פון די גאנצע, פון די גאנצע זאך, רבונו של עולם, איך וויל זיין אפגעהיטן, רבונו של עולם, איך וויל נישט אלע צרות, א מענטש איז פוגם בברית, פארלירט אלעס, מען פארלירט די פרנסה, מען ווערט נערווענדיג, מען ווערט נערווענדיג, עד כדי כך אז דער רבי זאגט, אזא שארפע לשון. אפשר אפהיטן. די ערשטע חלק סימן ל"ו. אז די דאקטוירים זאגן אז דאס איז די איינציגסטע רפואה פאר משוגענע, דאס מסרס זיין, ווייל פון דעם קומט, פון דעם מ'ווערט משוגע, מ'פארלירט די מח, דער רבי ברענגט א לשון פון זוהר, סליקא דיסודא עד אבא ואמא. דאס איז די מח. סליקא דיסודא עד אבא ואמא, מען פארלירט די מח. א מוחין. א מוחין מען פארלירט די מח. מען פארלירט אלעס. און און ביי די אומות העולם איז דאך נישט דא קיין קיין. און אונז זעמיר דא אין גלות זעמיר אויסגעמישט מיט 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 די. איז הייבט מען אן צו זאגן פאר אידישע קינדער גיי אויף אזא פראגראם. וואו דער גוי גייט, רבונו של עולם, רבונו של עולם, זאל איינער קומען זאגן אז ער איז אויסגעהיילט געווארן דורך 12, דורך 12, זאל איינער קומען זאגן, זאל איינער קומען זאגן, איך בין ארויסגעגאנגען פון מיינע עבירות דורך דעם פראגראם וואס איז דא ביי די אומות העולם. נישטא אזא, נישטא אזא זאך. נישטא אזא זאך. וואס יא? דורך דעם פראגראם ביסטו אראפגעפאלן אין נאך פראבלעמען, רחמנא לצלן, טרעפט זיך מיט אלע צרות און ביסט אראפגעפאלן אין נאך פראבלעמען, נישטא, דאס היילט נישט אויס, די תורה היילט אויס, דו וועסט נעמען א משניות און דאס יעדן טאג זאגן משניות, דו גייסט ארויסגיין פון דעם פראבלעם. וויאזוי דו ווילסט עס אנרופן מיט די איך בין addicted צו דעם און איך און איך און איך בין צוגעקלעבט צו קוקן דאס, רחמנא לצלן ער קוקט זאכן וואס שומו שמים, וואס איז מיט דיר? וואס איז מיט דיר? וואס איז מיט דיר? דאס איז דאך אויך די פסוק ועשית מעקה לגגך, דו לאכסט? דו לאכסט פון ערליכע אידן פון רבנים וואס זאגן אז מען זאל לייגן א פילטער אויף א טעלעפאן? ס'איז אזוי ווי דו לאכסט, א מענטש זאגט מאך א gate אויף דיין דאך מען קען אראפפאלן. נע! לאז מיך אפ מיט די זאך. ועשית מעקה לגגך. ס'איז א מצוות עשה דאורייתא. מאך דיך א מעקה, געב אכטונג דא גייט זיין בלוט. דא גייט זיין בלוט. וויפיל משפחות זענען צופאלן פאר דעם? וויפיל יראת שמים האט כלל ישראל פארלוירן פון דעם? מענטש, נע, ס'שאדט מיך נישט. וואס הייסט ס'שאדט דיך נישט? וואס הייסט ס'שאדט דיך נישט? וואס הייסט דו האסט נישט קיין יראת שמים? דו האסט אין דיין טאש א א א א טעלעפאן וואס דו קענסט, מ'קען אין איין סעקונדע זען רחמנא לצלן עבודה זרה גילוי עריות שפיכות דמים, און דו זאגסט וואו רבנים מ'טיילט איין וואס זיי טוהן, מ'טיילט איין וואס זיי טוהן? די תורה זאגט עס. אפיקורס ביסטו דאך נישט, די תורה גלייבסטו וואס שטייט אין די תורה. ועשית מעקה לגגך. ועשית מעקה לגגך, און די זעלבע זאך מיט קינדער און מיט די ווייב. אונז דארף מיר זיין פילטערט, אונז קען מען נישט זיין, אונז קען מען נישט אראפפאלן, ס'איז דאך סכנת נפשות, מען מוטשעט זיך אין לעבן, מען מוטשעט זיך אין לעבן, וויפיל בחורים פארציילן מיר אלץ, איך בין נישט אינטערעסירט צו הערן יענעמ'ס שמוץ, מוהרא"ש האט מיר געזאגט, הער נישט אויס פריוואט קיין מענטשן, הער נישט אויס פריוואט קיין מענטשן. מענטש קומט אריין, איך וויל דיך פארציילן מיין עבר, איך וויל נישט זאלסט מיר פארציילן דיין עבר. אויב דו ווילסט מיר פארציילן, פארצייל מיר נאר די אלף. אפשר וועל איך קענען ביי א דרשה save ן מענטשן מיט דעם. כ'בין נישט צו צו הערן וואס דו טוסט. ווי האט זיך עס אנגעפאנגען? מיר זענען א innocent יונגל, א תמימות'דיגע שעפעלע, ווי איז געשען די boom? וואס איז געווען די ערשטע לאך? ווי ביסטו אראפגעפאלן? שבת נאכמיטאג, די פרייטאג נאכמיטאג, די געגאנגען צו א קאזין דארט, געגאנגען צו א פעטער דארט, געגאנגען ווען די ביזנעס, געווארט אויף מיין טאטע, ס'איז געווען א קאמפיוטער, איך גיב אים א עפען אויף, פלוצלינג, מיין טאטע געהאט א טעלעפאן, כ'האב געגעבן א נעם, ס'איז, זאג מיר די אנפאנג, זאג מיר די אנפאנג, ווייל איך ברוך השם ס'דא, ס'דא תלמידים דא. וואס ברוך השם אזוי ווי דער רבי האט געזאגט אז ווער עס וועט קומען צו מיר פאר די זיבן יאר וועט גיין צו די חתונה מיט א ריינעם העמד, דא דא ברוך השם ער ווייסט וואס דו ווילסט פון אים, לערנסט אים אויס לעבן, יא okay fine, ער ווייסט נישט, ווייסט נישט וואס ער ווייסט נישט וואס ער ווייסט נישט וואס ער ווייסט נישט, איז יא אפגעהיטן, ווי געשען ביי דיר ביסטו יא אראפגעפאלן? האט ער נישט געזאגט, איינער האט מיר גארנישט plain, איך אליינס, איך האב אנגעפאנגען, קיינער האט מיר גארנישט געזאגט, דאס איז אינטערעסאנט צו וויסן די אנהייב, אנהייב, זאלסט אכטונג געבן אויף דיינע קינדער, זאלסט אכטונג געבן אויף דיין שטוב, די שטוב זאל זיין געבויט אויף תורה, די גאנצע סדרה איז דאך אזא אזא שיינע סדרה, כי תצא למלחמה על אויביך, מוז עפעס רעדן פון די פרשה, כי תצא למלחמה על אויביך, קודם כי תצא למלחמה. אז דו וועסט אז דו וועסט עפעס טון צו מלחמה האלטן מיטן יצר הרע, זאלסטו וויסן ונתנו ה' אלוקיך בידך, אזוי זאגן אלע צדיקים, דער אור החיים הקדוש, כי תצא, הבטחה פונעם אייבערשטן, דו לייג נאר נישט אראפ די gun, לייג נישט אראפ די געווער, איך גיי ווייטער fight ן פאר מיין אידישקייט, זאלסטו וויסן די סוף וועט זיין ונתנו ה' אלוקיך בידך, דו גייסט מצליח זיין. אז דו מאכסט אפ, געענדיגט, איך האב נישט קיין כח, לאז מיך אפ, איך אנטלויף. איך אנטלויף, די מחשבה פון איך אנטלויף, דאס כאפט זיך אריין כמעט ביי יעדן איינעם. איך לויף אוועק און שוין. ווי לויפסטו אוועק? שיק מיך א location, איך זוך אויכעט א פלאץ ווי מען קען escape ן, ווי מען קען ארויס sneak ן און פון אלעס איבערלאזן, ווי לויפסטו אוועק? פונעם אייבערשטן קען מען נישט אוועקלויפן. ווי לויפסטו אוועק? איך לויף אוועק און שוין, איך לאז אלעס אפ און שוין, און נאכן אלעס אפלאזן ווערט און שוין, וויאזוי ווערט, וויאזוי ווערט די און שוין? וויאזוי ווערט די און שוין? so להבדיל אלף אלפי הבדלות דער נישט איד, דער גוי, ווי לויפט ער אוועק? האט דאך נישט די תורה פון אוועק צו לויפן פון די תורה, ווי לויפט ער אוועק? ווי? כ'ווייס נישט, איך לאז אפ אלעס. so די וואס האבן נישט די תורה, ווי לויפט ער? so אים איז שוין גוט? so דארט איז אלעס פיין. איך לויף אוועק, איך לויף אוועק פון מיין הויז, איך ווער צוריק א בחור, איך האב נישט קיין כח צו צו support ן א family, איך קען נישט, קומט יעצט יום טוב, איך האב נישט קיין כח, איך האב נישט קיין געלט, וואס איז, די הארץ האט מיר צובראכן, איך האב נישט קיין כח. ווי לויפט אוועק? דו ווילסט א גוטע פלאץ ווי צו אוועק לויפן? קום כ'וועל דיר ווייזן. קום אונז באדערט דאס, רבונו של עולם איך לויף אוועק צו דיך, רבונו של עולם איך גיי מיך באהאלטן ביי דיך. רבונו של עולם וואס זאל איך טון איך בין אזוי נערווענדיג, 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 די נעגל, די בארד, נערווענדיג, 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 צוקאכט, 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 און וואס איז מיט די ווייב און קינדער, רבונו של עולם קינדערלעך ווילן נישט אהיים גיין, קינדערלעך ווילן נישט אהיים גיין, קינדערלעך ווילן נישט אהיים גיין, קינדער זאגן אין school. מוסד, ס'איז זייער גוט דא, מען געבט זייער אכטונג אויף אונז, די ברוך השם א מתנה דער אייבערשטער האט מיר געגעבן, די מלמדים מיט teachers, נאכאמאל אז דו ווילסט מען לערנט נישט גענוג, יא, ס'איז דא, ס'איז דא אסאך זאכן וואס אונז קען מען נאך אם ירצה השם ווערן בעסער, אבער די חלק פון פון נעמען א קינד און אים געבן א פליק אזוי יעצט ווייל איך בין plain יעצט אין די mood און געגעבן אזא שמאן איך גיי שוין איך זיץ שוין איך דאס נישט. וועסט מיר קומען זאגן אז למעשה האט מען נישט געלערנט אזוי סאך יא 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 ס'דא מאך נישט קיין ווערטל ס'דא זאכן וואס ס'דא זאכן מיט די צייט מיט די צייט מיטן אייבערשטנ'ס הילף. אבער וואס יא? אבער די transportation מיט דאס מיט דאס, יא, כ'האב נישט, כ'האב עס נישט. איך קען נישט טוהן וואס אנדערע טוען, ווייל איך בין א איד, פארשטייסט? איך קען נישט טוהן וואס דיין מוסד טוט, ווייל איך בין א איד. דיין מוסד, מען צאלט נישט פון פסח ביז סוכות, עס קומט אריין א צווייטער אין אפיס, מאכט א meeting מיט די מלמדים, קוקט, מען הייבט אן א נייעם page, און מען גייט יעצט באצאלן צייטליך, וואס איז געווען? איך בין דאך נישט געווען פאראנטווארטליך, מען הייבט אן, איך קען דאס נישט טון, איך מוז באצאלן פון איך קען, איך זאג אלץ פאר מיינע ארבעטערס, איך צאל אפשר נישט פונקטליך, אבער וואס איך קום דיר צאל איך דיר. די גניבה זאך פון לאזן א מענטש מיט א bill און נאכדעם אן call ן קום אהער, אויב דו מאכסט א negotiation, איך קום דיר יעצט פאר א sub קום איך 50,000 דאלער. קום הער, דו ווילסט יעצט 25 אדער 30? אז נישט, קאל מיך נישט מער, אזוי ווי דו קומסט מיט א גאן, דו ביסט מוותר צוואנציג טויזענט דאלער, sure, כ'דיר אוועק אלעס, לאמיך לעבן. So דאס, דאס טאר מען נישט טון. איז ווען דער sub call ט דיך אן, קוק הער, און איך האב נישט קיין געלט, און ער זאגט דיר, קוק הער, ווייסטו וואס, איך בין גרייט דיר מוותר צו זיין, אבער געב מיר עפעס. Okay, fine. די, איך זאל יעצט גיין זאגן פאר מיין ארבעטער, קוק, איך ווייס שוין. דו ווילסט יעצט נעמען פון מיר צען? דאס געב איך דיר, אז נישט געב איך דיר גארנישט. וואס, וואלסט געשריגן העכער פון מיר? איך קען עס נישט טון, מילא פרוביר איך אזוי, פרוביר איך אזוי, ס'קען זיין אז ס'דא זאכן וואס איך קען בעסער מאכן, און דאס טויג נישט, יענץ טויג נישט, אבער איך. ווילסט הערן א שיינע מעשה וואס א טאטע מאמע פארציילן מיר די וואך? שיקן נאכנישט די קינדער דא, זיי קומען אזוי שטילערהייט דא, קליינע קינד פון פינף יאר, ווי אלט איז פינף יאר? די טאטע מאמע גרייטן אן envelopes אויף ווי זיי ווילן שיקן tips, זאגט דער קינד פארן טאטע, פאר מיין bus driver זאלסטו נישט געבן קיין tip, ער מאכט זיך נאר אינדרויסן אין פארנט פון די מאמעס שרייט ער גוטן מארגן, און ווען די טיר מאכט זיך צו הרג'ט ער אונז, so פאר אים געב נישט קיין טיפ. ווען די טיר עפנט זיך גוטן מארגן שעפעלע! און די טיר מאכט זיך צו כאפן מיר אונז אזעלכע ציפעס איך גיי נישט געבן די טיפ. פינף יאר, מ'קען נישט fake ן, מ'קען נישט fool ן קיין קינדער. איך וויל צוקומען צו א point ווייל ברוך השם דאס מלמדים און teachers, נישטא דערנידערן א קינד אדער זאגן די, די קינדער זענען זייער באקוועם דא, זייער באקוועם דא, און די קינדער זאגן זיי אסאך מאל דא קינדער וואס זאגן אז אינדערהיים איז נישט אזוי באקוועם, ס'איז נערוון, ס'איז אנגעצויגן, אנגעצויגן, די טאטע, די טאטע איז אנגעצויגן, די טאטע דארף גיין אביסל התבודדות, שרייען צום אייבערשטן. דארף גיין אביסל אין די זייט, רבונו של עולם, רבונו של עולם איך בין אזוי צורודערט, אזוי צושפילט, א שבת'דיגע סעודה זאל ווערן אויס וועגן עפעס א עסן, איך פרעג דיך, איך פרעג דיך, א שבת'דיגע סעודה זאל ווערן אויס וועגן א עסן? You kidding? ווי זאגט מען עס, דו מיינסט עס ערנסט? דו מיינסט עס א שבת'דיגע סעודה זאל ווערן אויס? שרייט אויף די מאמע, דו הרג'סט דיינע קינדער הרג'סט דו הרג'סט דיינע, ס'וועט דיר גארנישט העלפן אז דו וועסט נעמען יעצט דיינע קינדער און זיי טראגן יעצט אויף א trip, קינדער דארפן דיך נישט, דו שרייסט אויף מאמי, מאמי שרייט אויף טאטי, טאטי שרייט אויף מאמי, ס'האט זיך נישט ליב, קינדער קענען דאס נישט מוחל זיין, קינדער וואקסן נישט אויף געזונט, געזונט מאראליש, געזונט גייסטיש, וויאזוי קען מען אראפנעמען די נערוון? רבונו של עולם העלף מיך, רבונו של עולם, איך האב נישט קיין עצה פאר איינער וואס איז צוגעוואוינט צו האבן א טעלעפאן און watch ן, נישטא קיין עצה וויאזוי מען קען אים אראפנעמען פון דעם, קענסט אים געבן א עצה וואס ער זאל טון, ער זאל בעטן יעדן טאג דעם אייבערשטן פאר דעם, הייליגער באשעפער העלף מיך אז איך זאל, איך שעם זיך נישט, איך גיי ענק פארציילן פריוואטע זאך פון מיר, פריוואטע זאך פון מיר, ווי נישט ווי, איך האב דאך אויך דא א אפיס, און פיר מוסדות, דארפסט רעדן צו דעם מנהל און דעם מנהל און דעם מלמד און דעם מלמד, שוין האב איך געטראכט אז שרייבן נעמט דאך אויך צייט, רעדן איז דאך לכאורה די גרינגסטע זאך, ניין? איז דאך לכאורה WhatsApp וואלט מיר געווען די בעסטע זאך, נו, איך גיי נישט האבן קיין טעלעפאן, ביי מיר זיכער נישט. אפשר קען איך עס האבן ערגעץ אין אפיס, כ'האב געבעטן א אינגערמאן זאל עס איינשפארן אין א פארמאכטע זאך, איך זאל אפילו נישט וויסן וויאזוי מען נוצט עס, אבער אויף די screen אזוי קען רעדן, אראפ ארויף געגאנגען געשיקט זאכן, ס'איז געווען אזוי געשמאק, אזוי געשמאק, ס'איז געגאנגען כ'מיין א גאנץ ווינטער פאר יאר, די ווינטער, כ'דענק שוין נישט, יא לכאורה די ווינטער, און נאכדעם אבער מיט התבודדות, רבונו של עולם איך דארף עס, איך דארף עס טאקע האבן, איך קען דאך מאכן נאך, איך קען דאך מאכן נאך גרינגער, איך קען אפילו קויפן א גלעזער וואס איך קען רעדן, איך קען מאכן מיין נאז האבן אזא, אזא, די, די, אפשר קען איך מאכן, ס'איז דא נאך וועגן וויאזוי מ'קען מאכן גרינגער, איך וויל עס נישט האבן רבונו של עולם, so ברוך השם די מוסד איז אזוי נישט צוזאמגעפאלן, איך מיין פון פסח האב איך עס נישט, און שוין, איך מאך אפילו התבודדות איך דארף דאס האבן. איך פרעג דעם אייבערשטן צו איך דארף עס האבן, צו איך דארף עס נישט האבן, אפשר קען איך עס נאר האבן אזויווי א שעה א טאג, א שעה א טאג וועל איך קומען זען וויכטיגע זאכן וואס איך דארף האבן. על כל פנים, א מענטש דארף זיך משפט'ן, א מענטש דארף גיין אין א זייט זיך משפט'ן, הייליגער באשעפער, כי תבנה בית חדש ועשית מעקה לגגך, נעם דיך ארום מיט א מעקה און פרעג דעם אייבערשטן, הייליגער באשעפער, איך וויל האבן א גוטע שטוב, א אויסגעהאלטענע שטוב, א ערליכע שטוב, א שטוב זאל זיין געבויט אויף הלכה, א שטוב זאל זיין געבויט פרעגן א ערליכע איד, א שטוב זאל זיין געבויט צו פרעגן א ערליכע איד, מען קען נישט אליינס מחליט זיין, קוק וואס שטייט אין די ערשטע רשי, אז דו האסט דא לא דיברה תורה אלא כנגד יצר הרע, אויב דו וועסט חס ושלום טון א איסור, וועט געבוירן ווערן דא א קינד וואס דו וועסט דיך מוטשענען. איך בין געווען איינגעשטעלט אין א פלאץ, ס'פאסט אפשר נישט די מעשה צו פארציילן אבער דאס איז עס, און דארט איז געווען א קינד וואס איז געווען זומער, מ'האט געברענגט כל הקהל הקודש, מ'האט געמאכט חתן כל הנערים, עפעס א פלאץ א קעמפ, מ'האט גענומען קינדער פון, ווייסט דאך ווי ס'גייט זומער, ווער ס'קען כאפן נאך א קינד, באקומט נאך פראגראם, א גאנץ יאר נעמט מען דאך שוין, א גאנץ יאר נעמט מען דאך שוין, אבער זומער, קיצור, ס'שטימט דאך עפעס נישט, וואס ווינטער יא זומער נישט, קיצור, מ'האט זיך נישט געקענט א עצה געבן דארט מיט א קינד, ס'איז געווען געפערליך, ס'איז געווען געפערליך, נישט, נישט, ברוך השם איך האב געהאט מיין כיתה, ס'איז געווען אזוי ווי די כיתות פון שטאט גייען מיט, נאכדעם דא אזא חתן כל הנערים. קומט בקיצור מען האט דו ווייסט די די counselor האט מען גייט אהיים שיקן דעם קינד פון קעמפ, האט אריבער גערופן די עלטערן די מאמע און די מאמע לויפט אריין אין מלמדים צימער און זי שרייט און זי וויינט וואס זאל איך טון אז ער איז געבוירן געווארן באיסור על כל פנים מיך באצווינגען מיין מאן האט מיך באצווינגען אינדערהיים דאס איז ממש די רשע, דו וועסט אנהייבן דו וועסט אנהייבן מיט א מיט א מיט א איסור, דו וועסט דיך מוטשענען מיט א בן סורר ומורה, דו וועסט אים פיינט האבן, דאס נאר אז דו אז דו גייסט מיט הלכה, דו גייסט מיט די תורה, בלייבט ליבשאפט, בלייבט א שטוב, ס'קומט קינדער, מ'גייט חתונה מאכן קינדער, ס'קומען אייניקלעך, ס'גייט ס'גייט זיך ציען שיינע זאכן, אז נישט די אלע זאכן וועפן אויס, און ס'איז זייער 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 שרעקעדיג. פון דעם פאר מיר יעצט צום הייליגן רעבן, איך האב אן appointment, אז איך זאג פאר א מענטש איך פאר אויף אומאן הייבט ער אן לאכן פון מיר, אז איך זאג אים אז איך האב עפעס, איך גיי יעצט אריבער עפעס א שוועריקייט, איך קען נישט רעדן, ס'איז פריוואט, און קיצור זייער שווער, איך קען נישט רעדן, און איך האב אן appointment ביי א גרויסע פראפעסאר, איך דארף אוועק פארן א צווייטע מדינה, נאכדעם וועל איך קענען פארציילן אין פריידן, חול המועד סוכות, ווען מיר קענען רעדן, ווען מיר קענען רעדן. כ'פאר אויף אומאן, כ'פאר צו א אוקריינישער, אוקריינישע גרויסע צדיק, ער האט געהאט, ער זאגט ער קען מיך היילן, קען היילן א brain, א brain, א brain, א מח דאקטער, טהרת המח והמחשבה. נאך איין רשי, ס'שטייט דא א אינטערעסאנטע רשי, איין רשי און ער האט אונז באפרייט. וועט חתונה האבן, ושמח את אשתו. האסט געזען רשי? וואס זאגט רשי? ישמח את אשתו, זאלסט פרייליך מאכן דיין ווייב, ותרגומו, קוק אין די תרגום, ויחדי יסעידתיה, זאלסט פרייליך מאכן דיין ווייב. זאגט רשי, והמתרגם ויחדי. עם איתתיה, דער וואס לערנט פשט, דו זאלסט דיך פרייען מיט דיין ווייב, טועה הוא. ווייל שאין זה, דאס איז נישט, ס'איז נישט דא דאס. ס'איז דא, ס'איז דא ישמח את אשתו. ווער ס'טראכט פון ושמח את אשתו, אונז גייען מיר צוזאמען. דאס רשי זאגט דאס נישט ניין נישט דאס די כוונה ס'קען זיין אז ס'פאסירט נאכדעם אבער די כוונה דארף זיין איך מאך איר פרייליך איך הער איר אויס איך זע וואס באדערט איר מ'רעדט דאך אלץ על פי תורה אלץ על פי תורה זייער אכטונג געבן מ'זאל האבן גוטע חבר'טעס אלץ על פי תורה די גמרא זאגט ווער ס'הערט אויס זיין ווייב. וועט אנקומען אין גיהנום. זאגט די גמרא אין גיהנום? דו זאגסט דאך גוט איצך גוט צו גחין ולחיש לה, דו זאגסט דאך אויב דיין ווייב איז א נידעריגע בייג דיך אראפ און הער איר אויס תקבל את עצתה. זאגט די גמרא ס'ווענדט זיך וואס, מילי דעלמא מילי דשמיא. מילי דעלמא וויאזוי צו מאכן די טישטוך, וויאזוי צו מאכן די dining room, וויאזוי צו מאכן. מילי דשמיא. ערליכקייט, אפגעהיטנקייט, מוז מען אכטונג געבן, על כל פנים, מען הערט אויס א ווייב, מען כאפט א שפאציר מיט א ווייב, ס'איז עבודת השם, גלייבט מיר, גלייבט מיר, ס'איז עבודת השם, נישט א מח נקי, א ריינע מח נאכדעם, מען שמועסט מיט איר. מען מאכט איר פרייליך, מען געבט איר גוטע ווערטער, מען טשעפעט נישט וועגן אירע עלטערן, קיינמאל נישט, קיינמאל נישט. זיי נישט נאריש, רעד נישט ארויס א ווארט קעגן דיין שווער און שוויגער. פאר א חבר קענסטו זאגן אז מיין שווער דארף א גרויסע דאקטער, אבער פאר דיין ווייב זאלסטו עס נישט זאגן. פאר דיין ווייב זאלסטו זאגן אז דיין טאטע איז זייער א וואוילער. זאג נישט אז א וואוילער, ער זי וועט אנהייבן רעדן קעגן, לאז זי רעדן. דארפסטו נישט זאגן עס איז נישט אמת, לאז זי רעדן, סתם הער אויס. נישט רעדן קעגן א שווער, און נישט חס ושלום גיין צו א שווער און זאגן די שווער זאל וויסן אז איך בין דא חס וחלילה, פארקערט, ביים הייליגן רבי האסטו נאר געקענט קומען מיט גאנצע מוחין, גאנצע מוחין, די אלע לשונות קבלה גייט אלץ מיט לשונות פון מאן און ווייב, פארוואס? פארוואס זאגט מוהרא"ש? ווייל מען זאגט פאר די מענטש, די אלע לשונות קבלה קען אנקומען צו דיר וועסטו מאן און ווייב בשלום. ס'איז נישט מ'האט plain גענומען א משל און וואס האסטו געדארפט נעמען די משל, אפשר מען קען נעמען א אפשר מען קען נעמען א צווייטע משל, ניין ניין ניין, מען זאגט פאר א מענטש, דו ווילסט די גאנצע חכמת הקבלה, דאס ארבעט אלץ אויף דעם בחינה ווייל מען וויל דיך ווייזן דו קענסט זוכה זיין צו דעם צו אלע קדושות, אז מען איז א ותרן אינדערהיים, און מען איז משמח אינדערהיים, מען מאכט פרייליך אינדערהיים, מען הערט אויס. און מען דרייט ארום אביסל וועגן שלום, דאס יא, דארף נישט זיין קיין, מען דרייט, אז דיין מאמע רעדט צו דיך קעגן דיין ווייב, זאלסט עס נישט גיין איבערזאגן, און אז זי נעמט דיין טעלעפאן און זי זעט אז דו האסט גערעדט היינט מיט דיין מאמע, דארפסטו געדענקען אויך אז מען קען אויך זען ווי לאנג מען האט גערעדט, און ער זאגט ניין, מאמע האט plain געפרעגט איין זאך, זי האט גערעדט א שעה. זי האט גערעדט א שעה. דארפסטו וויסן וואס צו זאגן, וועסט גיין זאגן מיין מאמע האט מיך convinced איך זאל מיך גיין, איך זאל מיך גיין אפטיילן פון דיך, ניין חס ושלום, זאג מיין מאמע האט דיך זייער ליב, און פאר דיין מאמע וועסטו זאגן מיין ווייב האט דיך זייער, מען דארף אלס מאכן וואס אהרן הכהן האט געטון, אוהב שלום ורודף שלום, ומקרבין את ישראל לאביהם שבשמים, ס'גייט נאר אזוי, רשי די וואך זאגט ס'גייט א גוטע זאכן קומען נישט ארויס פון. מחלוקת, קען נישט ארויסקומען פון מחלוקת קיין גוטע זאך, די אייבערשטער העלפן אז אונז זאל מיר קענען קומען צום הייליגן רעבן, ווארפטס אוועק ענקער אלע, איין זאך קען איך נישט זאגן, אז די ווייב, אז ס'גייט דא זיין א separation, אז די ווייב וויל נישט מ'זאל פארן, דאס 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 איז א דאס איז א דאס איז א פראבלעם, חברים, ביזנעס. די ביזנעס גייט דיך, אויב מען גייט דיך אוועקשיקן וועגן אומאן, האט מען דיך סייווי געוואלט אוועקשיקן, נעם מיין ווארט, א גוטע ארבעטער שיקט מען נישט אוועק אז ער פארט אוועק א וואך, נישטא אזא זאך, ס'איז נישט ניטאמאל קיין וואך, ווייל דו ביסט דאך אויך א איד, מיטוואך איז ערב ראש השנה ארבעטסטו נישט? so סך הכל איך פאר אוועק ווען? ווען פארסטו? מאנטאג? האט ער געמאכט א ticket די לעצטע מינוט ווען? מאנטאג ווען? מאנטאג אינמיטן טאג איינס מען קען שוין נישט ארבעטן מאנטאג לכאורה נישט נישט קיין חילוק רוב עולם פארט זונטאג זונטאג אויב מען וויל נאך זיין אין שטוב מיט די ווייב פארט מען מאנטאג צופרי so די גיי פעלן מאנטאג דינסטאג און די יאר צום גדלי' זונטאג so די שיקסט מיך אוועק וועגן צוויי טעג ארבעטן איז א סימן אז מען וויל דיך סייווי שיקן און מען האט געטראפן א שיינע וועג וויאזוי מען קען עס. אז די ווייב וויל נישט מען זאל פארן איז א שאלה. ס'דא אסאך מהלכים וויאזוי מען נעמט מיט א ווייב, ס'דא וואס זאגן רעד נישט ביז די לעצטע מינוט. איך וואלט יא געטראכט, איך וואלט אנגעפאנגען רעדן פון מוצאי ראש השנה וואלט איך אנגעפאנגען רעדן וועגן קומענדיגע יאר. מיין טייערע ליבע ווייב, איך בין אזוי גוט צו דיר א גאנץ יאר, זאג מיר איין זאך וואס bother ט דיך פון מיר? טאר איך נישט פארן צו מיין רבי? רעד נישט פון דעם, אז דו רעדסט פון דעם קען איך אפגיסן, פו! איז דאס סיי ווי סיי א פראבלעם, איז דאס נישט אומאן? דאס אז א פרוי קען מזלזל זיין די מאן און אנשפריצן, דאס דארפסטו זי סיי ווי סיי פרעגן. פארוואס שפריצסטו אויף מיך וואסער און פארוואס שרייסטו אויף מיך? פארוואס שרייסטו אויף מיך? פארוואס שרייסטו אויף מיך? איך רעד צו דיך שיין, איך טשעפע דיך נישט, פארוואס שרייסטו אויף מיך? דאס האט נישט מיט אומאן, דא קומט נישט אריין אומאן, דאס דארף מען בכלל fix ן. דאס מיינט נישט שלום בית אין היכל הקודש איז געווען, ס'איז דא אסאך תלמידים וואס האבן עס נישט אינגאנצן, איר ווייסט יא? מ'האט געמיינט מוהרא"ש האט אזוי סאך גערעדט פון שלום בית, מ'האט געמיינט אז מ'דארף א שמאטע אינדערהיים. וואס שרייסטו אויף מיך? ווען נישט א מענטש איז איבערגעשטרענגט, דו העלפסט מיך נישט, ביסט נישט אהיימגעקומען, דעמאלטס קומט ער א פסק אין באבנ'ס באבן אריין. מ'רעדט, כ'ווייס נישט עפעס, כ'ווייס נישט, עפעס איז דיר נישט גוט געגאנגען, בום. וואס? ווייל איך בין די נאנטסטע מענטש צו דיר, גיי איך, דארף איך נעמען אביוז? פארוואס? כ'מיין סתם, מיין טייערע ווייב, כ'מיין וואס, איך רעד, איך רעד שיין צו דיר, איך בין דא, אונז קען מען רעדן, אונז קען מען רעדן, אבער אז ס'קומט אומאן, מ'דארף עס שיין דורכשמועסן, און נאכאמאל דורכשמועסן, נאכאמאל דורכשמועסן. אז דו פארסט אוועק יעדן טאג פון דערהיים מיט חברים, ביסט דאך סתם אזוי, כ'ווייס נישט וואס. ס'דא וואס פרעגן מיך, דער ראש ישיבה פארשטייט נישט די זאך אז מ'וויל אביסל זיך אויסבלאזן, דער ראש ישיבה פארשטייט עס ממש נישט? ניין! יאסי האט מיך עס געפרעגט, ער האט נאכנישט חתונה געהאט יאסי. יאסי פרעגט, נאכאמאל איך פארשטיי אלעס דער ראש ישיבה זאגט, וואס הייסט? איך וויל א chill. ער פרעגט עס גוט, זאג איך אים קוק. קען זיין דו האסט עכטע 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 נאנטע חברים יאסי. כ'ווייס נישט. וועסט אנהייבן די לעבן וועסטו זעהן אז א מענטש איז אליינס, היינט איז ער זיין בעסטע חבר, מארגן הייבט ער נישט אויף קיין טעלעפאן אויף אים. אוועק פארן פון שטוב? נאופ. פאר מיט דיין ווייב. זי גייט מיך אויף די נערוון? פארוואס טאקע גייט זי דיך אויף די נערוון? פארוואס גייט דיך דיין ווייב אויף די נערוון? פארוואס? אפשר אנהייבן היטן די אויגן, אפשר אנהייבן תשובה טון, אפשר קומען אפשר קומען מקווה, ווען ביסטו געווען די לעצטע מאל? קום אין מקווה, קום זיך טובל'ן פארן אייבערשטן, קום דאווענען שחרית מנחה מעריב, קום לערנען, קום אהיים, רעד מיט איר שיין. דער אייבערשטער העלפן אז אונז זאל מיר פארן צום רעבן און מיט כי תצא למלחמה על אויביך, ווי לאנג א מענטש נעמט די געווער, איך גיי fight ן מיינע פראבלעמען, זאלסטו וויסן א הבטחה ונתנו ה' אלקיך בידך, שבת גוט שבת.